Halo, sungsal. Ambai norklobo media personal no daga pai sono disana ni bagai pai mani bagai lokorok to bahambai sini jatuh press meet no na itu mani bagai angkok sanen sekarang na kisah sini mari riri bayi na sini wi borok no ayung naro asuk nei ka takuk dorson rian di pramotani tidak tei obong ka takuk Philips bo di pramotani no central committee ni bo adong tei obong ka takuk heten riang ke bo di pramotani tongmani no pia tini je press meet kaya sen bani bagi na sen kayo abuno ulo sawana ke ang bohay no ang rangsa katang Borma, rangsa katang kaya kamson pun baru ram sini wo, jadi ada official pun sunat saran Borma, ang bahay no di pramotani general secretary. Te obong ka sini takuk umasongkor, obo Kamjonpur block committee ni president di pramota. Te obong ka sini takuk Pronendro Riang, bokai dosda sabjuna ni chairman. Oke, kayak kuluk robot tomo, asal sehari mandi apa baca tu di pramotani, borok. Kayak sentini orang je press meet kaiman ingka, sal kisah sekarang lukurok saiman kana BNPT ne Bru National Party of Tripura ne kaisa party songsajaka, obo oze party, abo songsajak manotiye Cini borok rok, jotono abono nanya mani bisingte mana abo sada saka saya nanya mani bisingte sawi manka abo tabu kot hokya ne sawi cini oze BNPT rok, ne hunjiwana borok abono pesa deserve klai naka abono tuye jeng borok no tini tewe sa jeng hai no hai di pramothawa jeng lamjak sok nani bagai borok no tini sini jeng tewe sa hai no hai di pramotha Tansang ni sam kain ni bagai jeng borok no yasak sogo o yasak sok mani panda. Karena saya mano jeng sana ni tangka angkai tansa tabuk naik angkai o tansa ni borok rok jejagawo katung kajak klai tibrahani borok rok cini tibrasarok jauh tu no tansa no tei tabuk. Bubadra no bupang le jeng joto no kepawi tong lanyai cini bedek ni hamari mana ni bagai. Abono jeng tabuk cini tibrasa jeng kono saimenya jeng brubo saimia jamatia bo saimia bangali bo saimia nini Punjabi bo saimia jeng kono pun saimia jeng kaisa simino saimano abongka cini tibrasa jeng tansa o tansa kaimani bisingti bubagra ni thaniwa jeng kepawi tonglai bubagra jini dopharok no fiok nani bagai bo tabuk soba klai dongo o soba o jeng joto no phan baksa klai phan rolai mani bisingti bo tabuk cini Greta Tibranen ni coba o coba no jeng jasa kapano bubagra ni yakti success klai nyai jeng bubagra no jeng tabuk bo bubagra no jeng bupha nei wansugo abon bagai o bubagra no cini kaham hamya wansuk nai jeng wansugya jeng kai bubagra bai tansa sini klai kepawi dong nai buphango tai o buphang ngai jeng bubagra no phan dunai o phan dunai babi no jeng jata di pramothani kagai Bru National Party of Tripura ne je asakya abo borok bujiwi mane borok abono dissolve khlaikya jeng abono tewe sakha kaham bai khlai tipra saro jeng tipra mothaya tipra saro borok no tewe sa hai na hai obu phango kepharai faikya bile hamari mana engkai jeng abono sanamo songo tab obo hai khlai kono tipra sa bedek ro kono dina phana kakna ni bagai sakta thadi jeng kono dina phana sekaya jeng tansa ke tongai ayo jeng kagle khulai ngi tong sia ni bagai jeng tabuk saiman kha jeng no bubagra joto no tuidoloi bo tabuk joto no tansa khlai tong aboni bagai bubagra ni thaniwa jeng thainyani nangkai thainai thangna nangkai thangnai aboni bagai aso bawa jeng bahaino sami lengnai bubagra ni jobawo bubagra ni mokhang khorang nasigui
bubagrano chini bupa ne wan sugai जों आबोनि बागैनो ताबुक तेवेसा हायनो हाय थानजा खलायै जों ताबुक chini ब्रु नेशनल पार्टी अफ त्रिपुरा जे सबाय थांमानो जों यासाक सब दिनै त्रिपुरा मथानि जों यासाक सब हामबाय।